Allah, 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 kakak ni tak tidur weh. Allah, Allah, Allah. Bangun, weh. Oh. Bangun, aku lapar ni. Letih kan, weh, kelik kerjo, aduh. Cari makan kito ni. Lagu mano, Muk? Jangan lah. Kito cari makan tu. Mano? Bagi mu kan cari makan, aku sajo je. Hei. Ni mano-mano tu. Somo demo lagu ni. Alah, sakit tidur. Matilah, kalau. Okey, jadi sekarang ni Habib berado di Kak Mah 103 Maceh, di dalam Tanah Merah. Dan jugo ke Maceh. Sini kalau nak kira kat paling soho lah. 103 ni. Sini paling soho. Aku rasa aku cek kedai ni. Sini dia selesa. Tempat parking luah. Tempat makan kalau jenis hok berkeluarga makan dalam, hok jenis hok. Tapi kito jauh lagi ni. Mano? Itulah. Oh, kalau boleh makan. Cucuk tak penuh ni. Aku ngide lamo. Allah, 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 sedap ni. Eh? Sedap? Oh, betul lah molek ni. Kak Mah Sate Tigo. Ha, terang, ambil makan. Ambil makan. Eh, jodoh kan ni? Ke mipi. Tak mipi doh ni. Aduh, tubik dalam TV tak ni. Ha, ambil. Ambil, ambil. Ambil. Piuk selalu. Kuat. Ha, Kak Mah Sate Tigo. Tu dia. Ni, mano makan sate ni? Oh. Eh? Oh, dia ni. Oh, sedap. Gini, gini. Nok sedap lagi, nok raso orang kato gapo, lagi, mari Kak Bi, kito gi. Jom, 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 mari make sate belako. Isi perut kosong, tok keno sakit palo. Keda sate soho, ore pakak kena rato. Kak Mah Sate Tigo ni ambo nok cerito. Kak Mah Sate Tigo menjadi pilihe, terkenal serato seluruh negeri Kelate. Lokasi Lebuh Rayo, Tanoh Meroh, Maceh. Kalu dale Google dio royak aroh jale. Jom, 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 mari make sate belako. Isi perut kosong, tok keno sakit palo. Keda sate soho, ore pakak kena rato. Kak Mah Sate Tigo ni ambo nok cerito. Sate sedap sengoti, make raso giro, meme puah hati, mace-mace sate ado. Daging lembu, aye serati, anak kambing ado ruso. Tera make sekali, ko duk ingat sapa bilo. Kalu demo nok tahu, sejenis sate soho, dipanggil sate wagyu, daging order dari Jepun. Daging lembu kelas satu, tok tukar nge lembu kapung, make hok ni lekak bau, hai tok jenero nok tidur. Ke sajo-sajo nok cerito, buke jugo ambo nok tunjuk panda. Keno pulok dengar cito raso sate gemuk buku besar. Atu demo tera mari raso, keno sepinge tetu nyada. Pakat liko kito jamu selero, bele-bele kito buat. Jom, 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 mari make sate belako. Isi perut kosong, tok keno sakit palo. Keda sate soho, ore pakak kena rato. Kak Mah Sate Tigo ni ambo nok cerito. Sate sedap sengoti, make raso jeliro, meme puah hati, mace-mace sate ado. Daging lembu, aye serati, anak kambing ado ruso. Tera make sekali, ko duk ingat sapa bilo. Kalu demo nok tahu, sejenis sate soho, dipanggil sate wagyu, daging order dari Jepun. Cakak berebuk kato nok baya. Mugo kito ni samo kito, termasuk jugok pelancong lua. Itulah Kak Mah Sate Tigo, jadi contoh di Malaysia, nilai murni dale nego. Jom, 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 mari make sate belako. Isi perut kosong, tok keno sakit palo. Keda Sate Soho, ore pakak kena rato. Kak Mah Sate Tigo ni sate viral. Jom, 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 mari make sate belako. Jom, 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 mari make sate belako. Jom, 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 di Kak Mah Sate Tigo. Kak Mah Sate Tigo. Mari nanti mati dulu. Mari dulu, aku nok royak mu ni. Aku nok royak bendo kok mu, aku nok royak bendo kok mu. Aku nok royak bendo lah kok mu ni, nanti, nanti, nanti. Ni, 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 mu denga deh. Aku nok royak kok mu ni. Lo ni, ni mu tahu ko dok? Kito ni mari ko mano tadi? Ha, mu ingak dok kito mari ko mano? Mari ko TV ke? Ha, lepah tu nok kelik guano kito ni, nok kelik guano ni? Mano aku tahu. Aku bengong, aku bengong ni. Ha, keno duduk sini lah dulu. Kito wak kiro ni. Deh, nok balik guano kito? Ha. Aku bengong lah ni. Mu tu lah mu tadi. Aku royak doh. Yang caro sangak ko TV tu lah. Tu lah. Tu lah aku pun supo ngan mu. Sate sedak lagi. Sate sedak lagi. Sate sedak dok. Eh, sate gosok aku tok make lagi. Jom, jom, jom.